Zan no dilam, malore dilam, ar kessú nai baki. Ma boinore izzot di sailam, decor hokor lagi. Bismillahir Rohmanir Rohim. Aijja 5 tarík Januari 2025, roibar. Duniya bórot asé de tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijjar hoi ekkán beci zoruri hóbor, ehón ehón Arkanot soledde hálotor uore. Aijjar foila hóbor óilde, nizor koumor wafadar bono, nizor partir no, golotore golot, sóhire sóhi hoibálla bóliyaré dilor mazé hóusla foida goró. Híyan óilde tuáñr beggúnottú aró dhoóñr hubbul wotoni. Aijja 5 taríkor mazé yó Mongdur uttore zalem terrorist Mog bagi adde Rohingyar freedom fighteror dormiyanor mazé lagatar mukabela ókkol óat asé. Goto hailla 4 taríkor mazé yó Mongdur doine Cóppandhur mazé zalem terrorist Mog bagi adde Rohingyar freedom fighteror dormiyanor mazé 8 baze lóti raitor 9:30 baze fán foijjonto bari uggúa mukabela óiye. Zominor local report mutabek dunú torfóttu jane nuksan óiye ar zohóm óiye. Mog bagir torfóttu 15 zon foijjonto bagi hálak óiye, aró 12 zon foijjonto becabeci zohóm óiye de héndilla, ar Rohingyar freedom fighteror torfóttu yó kessú nuksan óiye de yían reportottú zana giyé. Ar mukabela híba Cóppandhu Cítafurikkar rastar mazé amne samne mukabela óiye de héndilla yó zana giyé. Ar ehón foijjonto Rohingya freedom fighter adde Mog bagir dormiyanor mazé zaga zaga mukabela ókkol jari asé. Ar goto hailla 4 taríkor mazé Rohingyar freedom fighteror torfóttu especial uggúa larair video duniyar muntu release gorí diyé. Ar videor hálot mutabek, ar videor mazé hoiyé de hotábattára mutabek, Mog bagi adde Rohingyar freedom fighteror dormiyanor mazé zaga zaga mukabela ókkol óat asé, ar muúmikká óat tákibo, din bodin bori zaibo de zetodin foijjonto e zalem terrorist Mog bagiye Rohingya ókkolor hók dibar ekrar no goré, ar Rohingya ókkolor uore zulum bon no goré, ar Rohingya ókkolor zomin, Rohingya ókkolor zomini buniyadi hók hawala gorí no de, etún foijjonto lagatar mukabela gorát tákibo de yíanoré yó ekrar goijjé fúañti fúañti. Ar zedún Arkanor mazé asóli Mog zati asé, ítararé honó ottór mazé e zalem terrorist Mog bagiré sáñt no dibolla, ar zodi sáñt dedde óile ítarattú yó ze honó ottór mazé larair mukabelar mazé ódode perecani ar duk musibot ókkol uthá foribó de héndilla hóbordar goijjé de yíano zana giyé. Yárbaade dusra zoruri hóbor óilde, goto hailla 4 taríkot Bormar independent azadir dinor din NUG torfóttu ekkán elannama jari goijjé. Elannama yíanor mazé hoódde ehón foijjonto Bormar mazé takriban 144 gán foijjonto town ehón PDF or hátor mazé, ziín azadilla mukabela gorér, military council ottú 144 gán town hásil gorí faijjé de yíanoré elanor mazé hoiyé. Aró Bormar háwayi government NUG torfóttu uzure difa zibá asé ítar torfóttu elan goijjé de ehón ehón fura Bormar mazé ehón ehón 32 fisót foijjonto elaka town ókkol NUG ar PDF or átor mazé kobza óiye de yíanoré yó elan goijjé. Ar ehón military council hókumot ar hókumot hísafe soli faribólla bóliyaré honó rasta, honó zoriya nái, hén hoiyó tarár elannamat jari goijjé de yían leikké de ettú zana giyé. Yárbaade zoruri hóbor óilde, goto hailla 4 taríkor mazé Malaysiattú arekbar 300 manúic asé de héndilla buth ekkán Malaysia gólor goi de héttu Malaysiar neviye ítararé wafes gorí diyé. Wafes gorí dibar cómot mazé ítarar húrak hána óite faní óite iín beggúlunó muháiya gorí diyé. Yárbaade Thailandor doriyar nevir fulic loiyaré rabtar mazé táibo, zetún foijjonto hítara wafes zettú aiccé héçe zaiyé no fare, hétun foijjonto. Yárbaade goto cúkkurbar din e buth híanoré wafes gorí diyé de, ziyán Malaysiar elaka Langkawi elakattú Malaysiar hóddudor baár kúle niyalai diyé de yíano zibá Director General asé híbar torfóttu boyan jari goijjé de yían hóborot leikké de ettú zana giyé. Motolob, ehón ehón Malaysiar gobornmente fáisala goijjé de, ziín buth loiyaré Ruáingga ókkol Malaysiar mazé góler, ítararé wafes dibolla bóliyaré. Endilla aró duiyán buthor talacor mazé asé, ar ziyán cúkkurbar din gireftar goijjé, yár agottú yó ekkán buth dhufi giyé goi, ziyánor mazé 196 zon foijjonto Ruáingga ókkol asé, ziínoré basai loiyé. Yárbaade ítararé gireftar goijjé. Héçe bútore 68 zon morotfuain, 57 zon maiyafuain, ar 71 zon gurafuain. Ar hítara diyé dé report mutabek ehón ehóno Bormár mazé Arkanor mazé Ruáingga ókkolor uore kotole am, jenosaid, zulum gorédde híinottú basibálla bóliyaré mojburon foran basaiyaré endilla dhákor dec Malaysiar mazé zaibolla kucíc gorédde yiánoré yó hoiyé. Ar ehón foijjonto UNHCR or torfóttu sirif 2023, 2024 or mazé 4500 foijjonto Malaysiar mazé buth loiyaré Ruáingga ókkol foóñsibálla bóliyaré giyé. Héçe bútore 569 zon foijjonto mori giyé goi ar hóbor sára ói giyé goi. Yárbaade zoruri hóbor óiye dé, aijja 7 mac 8 mac lóti ói giyé goi, Mongdu Bustengor mazé zalem terrorist Mog bagiye Ruáingga ókkolor uore kotole am, jenosaid, nosol kúci gorí baade házar házar Ruáingga ókkoloré cóhid gorí félaiyé, ar lak lak Ruáingga ókkoloré begór goríyaré aró dhoilla bodhoilla zulum ókkol beggúlun gorí baade Mongdu adde Bustengor mazé kessú Ruáingga ókkol basi accíl dé ítararé Mog bagiye kontrol goríyaré laráir koidi banaiyaré bon gorí raikkíl. Ítararé nizor górot farar mazé wafes zaiyé faribá, zeéñtte fot ói zaibógoi, endilla Mog bagir átor mazé kontrol ói zaibógoi, Mongdu adde Busteng hétunot héen hoiyaré hotá di diyaré accíl. Ehón goto 8 tarikor mazé Haindafarar thémma kobza goríyaré Mongduré fotá goijjé hoi Mog bagir torfóttu elan gorí baade ehón Januari cúrur lóti manúic ókkol zar górotte, zar faratte, zar elekatte zai faribá héen hoiyaré hotá di diyaré accíl. Ar ehón Mog bagir torfóttu banai diyé dé ULA komitiye dhoilla bodhoilla kanun ókkol banaiyaré Ruáingga ókkolor uore hálot ókkol foida gorér. Héçe bútore Januari baade lótiyaré kessú manúic ókkol Mongdur uttore ziín Mog bagir átor mazé kobza asé, hítarar hóbor mutabek ehón foijjonto ekzon Ruáingga honó farar mazé Mongdur thoónor mazé zaito nóde. Ar kessú kessú Mog ókkol Mongdur uttor mikká accíl dé hítara nizor nizor górot farar mazé thoónor mazé zaiyé faijjé. Yiánoré am hísafe hóbor Mog bagir torfóttu nodileyó mogor Ruáingga ókkolor lokal report mutabek Mog bagiye Ruáingga ókkoloré nizor górot wafes zaito nodibár endilla ekkán báhana ektiyar gorér, ziyán ehón foijjonto Mog bagir torfóttu aijjó mukammal nóde yíanolla jari nógoré. Ar dhoilla bodhoilla báhana ókkol ziín ehón Mog bagiye ektiyar gorér, íinor hálot mutabek dahá zadde Ruáingga ókkoloré honókkan noiya báhana banaiyaré nizor górot farar mazé wafes zaito dibou de héndilla hálot dahá nozar, ziín hámica gorí aiyér e zalem terrorist Mog bagiye. Tarár nizor moksód fura óibolla Ruáingga ókkoloré óiya noiya báhana banai bail di diyaré arekkán moksód fura óibolla foijjonto nizam mari thánda goríyaré raké. Yían fura óile arekkán ilzam diyaré arekkán moksód fura goríbolla bóliyaré arekbar hálotoré bigaçi féle. Aró Ruáingga ókkole buzédde, ehón ziín Mog ókkol asé híinoré Mog bagiye farar mazé góror mazé gólai don mani Ruáingga ókkol górot farar mazé dón sombotti ókkol félaiyaré dei aiccé, híinoré lutmat goríbolla agottú Mogoré gólai dedde. Héndilla hálot dahá zar bóliyaré lokal report mutabek zana giyé. Fúnoiya buzíya Ruáingga bái benain beggúnoré assalamu alaikum.